Thaichuk nogo boroni mankha sido thaichuk nahala. Sindrai. Nogo se phaiye. Jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro nokno ani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe kisa bairo nongkhorna nai tongo. Hwnkhe nong nai tongni ani vlog no paisok jora. Jotono no Christmas ni wish khaio, Merry Christmas. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe koyek din swkangni vlog tongmani, hwnkhe ang rwna somoi kwrwi wngwi nai rwjak yangwi tongkha. Hwnkhe tini khe to Christmas, hwnkhe Christmas ni dino se mo rwna kwlaisinai tini. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe shopping khaina hinwi thanglaimani o jaga o, mane kisa tam bo hai collection rok tongo, winter ni collection rok naina hinwi thangma ta. Hwnkhe omo to nok jotono sinina bo jaga o, o location hwnkhe to ayang tam sanai Kaipeng bazar phaisingo tam hinjani o jaga no Krishna Nagar da hwnkha tam hwnkha tam se hino. Hwnkhe ayang Meghna Club phaising ta, hwnkhe tabuk o jaga o kisa bamo hai, bomo hai collection rok tong nainani thangmani, hwnkhe ang bo aphuru video khainani se pogwi thang do, yang dress nai tongmani bo video se khaijakliya, bo se ano omo video chak sio, o bo omo phano video chagwi se ang tabuk nokno vlog o phunugwi tongmani sio, ang video khaina se pok thang aphuru, hwnkhe jaga eko dress rok tongo kwbangma no, hwnkhe Christmas ni bagwi hwnkhe tamo rok thik wng tongmani, but ang aphuru swkang vlog rwjakliya bwla. Hwnkhe yang hwnkhe eko heels collection rok. O jaga nainaikha, hwnkhe yango eko Christmas tree bo rijak bongni shop o, hwnkhe tabuk nai tongo o jaga o ang koi ekta naithokjakha, but haiphano nana da naya da omo try khai nainai ang tabuk. Hwnkhe nok nai tongdi vlog no paisa jora. Hwnkhe tabuk ang o jaga bom bom dress mane try khainai amo choose khai tongmani. Hwnkhe pore hwnkhe eko first hwnkhe mo red colour ni kaisa top do. Naithokjak do abo se chummani se ang uncomfortable wngjago ta belai tamjani hilik hai wngwi tongo ri pura kwbangma hai wngwi tongo hwnkhe ang amtwrwng wngkha aswk off shoulder rok hwnkha hwnkhe ang aswk chumya ta chumui loi kwrwi hwnkhe ang bagwi haiphano kisa try simi khai naikha norok bai bo kisa share khai hinwi hwnkhe next hwnkhe omo black colour ni top omo se belai crop wngwi thangjakha ang khe belai amswk crop top rok hwnkhe chajak thaya ta hwnkhe haiphano try khai naikha kisa omo hwnkhe omo hai hwnkhe next hwnkhe omo tei kaisa omo bo naithokjakha omo se kisa tight wngo hwnkhe jotono free size bwla. Jotono no phung kaham, tabuk hwnkha hwnkhe phungni mamui songwi tongo. Songwi tongo bolte mano jotono mui rok boksa khe mui maising rok saya khe kwlang thangwi kha, tabuk sudu awan rwi katnani simi se. Hwnkhe mui maising awan rwi song tongo ta. Khe tabuk mui maising to khichon rwkha awan rwi risum togwi katna simi. Jotono ready khai songwi rwbaikha mano tini khai phungo dakti bwchawi. Hwnkhe tabuk mui awan rwnani bagwi naising tongo ta ang khe. Khe ma hwnkhe to ri rai tongo doganni. Nong nai tongdi vlog no paisa jora. Hwnkhe mui maising awan rw khainai. Awan rwi katna simi jotono ready khe kwlangkha mano. Mai rok bo jotono songbaikha tabuk mo simi. Khe miya horo alu buti khaimani bo tongkho. Manya rwjak mo chicken mosting bo tongkho. Miya horo khaimani. Mo akran seri nakha. Mui maising awan rw bai chana hinwi. Aswk wngnai tei hatini phungni chamung. Hati khaina nongkhorlaikha ko mister bai. Bazar hati bag twi tei mungko side bag buk twi liya. Bejal bag twi nani. Tabuk hwnkha hwnkhe bazar hati khaina hinwi phailaimani. Yango wngko oro kaisa wngko dogan tongo ta ri rokni hwnkhe ah jaga kusu trending trending ri sokpaio ta. Ayang borok biyang jani mal naha ta ayang Japan rokni da hin tam rokni po. Hwnkhe o jaga kisa unique unique ri phaio ta hwnkhe amono ang wngko naina hinwi nai phaimani. Bomo hai collection kwtal rok sokpaikha hinwi ang khe o jaga kusu paio ta dogano hwnkhe ang bagwi nainani haimani. Hwnkhe o jaga first hwnkhe ang trouser nai tongmani wngko haino normally kanani bagwi rogo ta haino gana gini nokhorphuru rogo hwnkha khe kisa casual ta hwnkhe amo nai tongmani. Khe ang eko omo kaisa eko colour ni abo wngko choice khaikha ta obo nana hinwi uansukha hwnkhe yango teibo tongo collection kwbangma. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang o jaga nai tongo hinwi chwng bazar khaina hinwi hailaima se hwnkhe ba ah jaga ri nai tonglaimani doganni mano bo nahar haikha bo bo naina hinwi call khaikha ta bono nwng kunu nana da hinwi hwnkhe bo bo naina hinwi haikha. Bono thangwi nahar haikha ta hwnkhe tabuk hwnkhe o jaga ma hwnkha hwnkhe mo hai coat set ta wngko pant bai wngko sakani top set jat. Abo nana hinwi nai tonglaimani. Hinkhe eko yango frock rok pura naithok naithok tongsugo. Hinkhe eko norok bo naina hinkhe naiphai mano o jaga o ta. Hinkhe naliya frock rok hinkhe to. Hinkhe tabuk khe eko bazar hati khai tongo, bazar hati khai nogo thangsinai ta. Nogo phaikha, hinkhe eko ang trouser kaisa pai twi haimani. Khaki colour hai se wng tongsi bwle phone o hwnkhe. Haiphano amo twiya real o hwnkhe kisa wngkosi. Brown hai ta. Mo khe ma tukha. Mo khe coat set pant bai wngkha ta. Kurti. Nogo se suwi kan mano do bo haiphano pai kan. Nukha hwnkhe hamjakha hwnkhe twi haikhe ta. Eko mo hwnkhe coat set. Kurti, short kurti bai wngkha ta pant ta. Khe ang khe mo tukha. Eko pant. Chwla naithoka comment khai sadi. Bo dogani hai khe chumui nai phunukgano nokno chum phunuk phuru. Hati rok o dai rwbaikha. Mo hinkhe to tomato. Omo o swkango wngkha phurumani tak phano tongkho. Mui maising. Hinkhe wngkha omo khe sobai tak tomtwi mamang tei tamsa maising ni mwkhwtwng. Hai bano kopi khai. Sobai. Oro no moso do, sobai bisingo, sobai packet bisingo. Yang khe phantok baja chana hinwi phantok kochok twi haikha. Hinkhe cabbage do, o taklai ni ta chana hinwi pai brum brum. Banda kopi chana hinwi pai brum brum bisingo yong mano, hinkhe pura magana khi khibi rw. Tei rok nukha serang chana muchungya hinwi pura asta khibi rwbai. Abo swkang paima bamtwi khe chajakya tini hinkhe twi jani mankha siro. Mo khe bazar hati khati rwbaikha. Kaisa manwi phunukha nokno. O season rogo boroni mankha siro thaichuk nahala. Chama chawi ba bwtwi jani no saimanya. Omo bahai khe tabuk o off season rogo ba mankha saimanliya. Omo duita ui se 50 taka ma rwkha. 130 wngo, 130 taka kg 300 ta, kg 300 bo. Hwnkhe omo thainwi no 50 taka kai thangkha eko. Chana hinwi twi haimani, bwtwi jani no siro chaima nainai. Uanasukha ang, ang khe puila swkang thaichuk yana se wng tongo, jami singna han tongo. Naini misi thaichuk hai uanasukha ang khe nukha khe chana muchung thangkhe ba pai twi phaikha ta. Wngkha. Sindarai bo sindarai boro. Hi, nwng yasam. Hai bi ko naigiri. Iko. Dori de. Juta makan juta. Juta paiya. Hori, hori, hori. Bora ri saka. Hori, hori, hori. Ui, thangka tini, thangka. Naigiri ko tongkho. Iko, iko. Ui. Ui. Thu thwikha. Naigiri mamni. Thwikha ko. Nwng yasang glo. Sindrai. Nogo se han phaiye. O jaga se papa huna hani tongmani nok khuma jaga ta. Oro se han kotorma khe habwi tongna kha ba kirima sindrai sindrai wat khai. Bejal wngkha. Bo thani sima nalai se. Pusa khibi rwgwi. To horni mui songna bagwi ready khai paikha. Oro banda kopi, alu, tomato, hwnkhe sobai lam damja rwui nai thogri songna hinwi nai ready khai paikha. Ko yang mosla rok bo jotono ready. Som moso risum rok ta. Mane moso risum, piyaj risum rok ta. Hasing rok to rwya ang, amtwi rok hasing rwkhe thokjakya. Mangso rok bo simi bes thokjago. Amui o hwnkhe hasing thokjakya ta. Tei ko tabuk ready. Karwi bo tungwi tongkha. Tak sari bo hwnkhe, tak sari ni mui hwnkhe amo wngnai ta. Mui bo mungkha. Doina pata ri rwkha. Tomato, alu, sobai, banda kopi khe songmani. A tongkha tei phasong khamu. Abo paijakliya hwnkhe ba. Joto mono mui songwi rwkha. Last o kari sima se mui se mungkha eko. Alu bo mungkha. Mo hwnkhe phantok mosdeng chana hinwi mo wngkha phantok sogwi tongmani. Omo khai phantok mosdeng khai rwkha, thas khai.